Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les feux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Entrez, comment nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Ma bouche s'ouvrira et s'emplira de l'Esprit Saint. Je laisse mon chant à la fête du roi, et on me verra en cette fête solennelle, chanter avec allégresse toutes ces merveilles. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu et source intarissable de la vie, ceux qui chantent et honorent de l'asile, dans ta divine gloire, accorde-leur la couronne des vainqueurs. Celui qui siège glorieusement sur le trône de la divinité est venu sauver tous les hommes. C'est Jésus, notre divin Sauveur, et le Saint pur. Il a sauvé ceux qui lui chantent. Ô Christ notre Dieu, gloire à ta puissance. L'univers est transporté par ta divine gloire, ô Vierge inépousée, car tu as porté dans ton sein
ciel célèbre avec joie la sainte fête de la Mère de Dieu, et lui chante les jolis toits. Ô bienheureuse et toujours Vierge Sainte Mère de Dieu. Psaume 8. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers, Ta majesté suprême est chantée par les lèvres d'enfants et tout petits. tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. Alloie ton ciel, ouvrage de tes doigts. La lune et les étoiles que tu fixas. Est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire, le fils d'Adam que tu en prennes souci, À peine ne vis-tu moindre qu'un Dieu. Le couronnement de gloire et de splendeur. tu établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble. Les bêtes même sauvages. Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux, Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Psaume 15. Garde-moi, ô Dieu, mon refuge est en toi. J'ai dit au Seigneur, c'est toi mon bonheur. Seigneur, on tient pour sacré dans le pays. Celui s'y attache les couvre de gloire. Ils multiplient leurs idoles, ils courent après. Jamais je ne mettrai leur nom sur mes lèvres. Seigneur, ma part d'héritage et ma coupe. C'est toi qui garantis mon lot. Le cordeau me marque un enclos de délices. Oui, mon domaine est pour moi magnifique. Je bénis le Seigneur qui se fait mon conseil. Oui, la nuit, mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche. Puisqu'il est à ma droite, je ne puis chanceler. Oh, si mon cœur exulte et mes entrailles jubilent. Oui, ma chair reposera en sûreté.
ne peux abandonner mon âme aux enfers, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'attendras le chemin de vie devant ta face. Plénitude de joie, ta droite délices éternelles. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Dans les siècles des siècles. Amen. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez de lui, le Seigneur des dieux, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, l'Éternel est son amour. Sa fidélité demeure de l'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Avant tous les siècles, le Seigneur t'a aimé, et tu as fait sa joie parmi les enfants des hommes. Cantique d'Isaïe, page 304. Debout, Jérusalem rayonne, car voici ta lumière. Sur toi se lève la gloire du Seigneur. Tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre et l'obscurité sur le peuple. Au-dessus de toi se lève le Seigneur, et sa gloire apparaît en toi. Les nations marchent vers ta lumière, et les rois vers ta clarté naissante. Lève les yeux aux alentours et regarde. Tous se rassemblent et viennent à toi. Tes fils arrivent de loin, et tes filles sont portées sur les bras. Par cette vue tu seras radieuse, ton cœur sera gonflé d'émotion. Vers toi afflueront les trésors de la mer, les richesses des nations arriveront chez toi. Des foules de chameaux t'envahiront, tous les gens de Saba viendront, apportant de l'or et de l'encens, et chantant les louanges du Seigneur. On n'entendra plus parler de violence, ni de ravage ou de ruine chez toi. Tes remparts s'appelleront le salut, et tes portes la louange. Tu n'auras plus le soleil comme lumière, la clarté de la lune ne t'illuminera plus. Mais le Seigneur sera ta lumière éternelle, et ton Dieu sera ta beauté. Ton peuple sera composé de justes, qui posséderont toujours le pays. Rejetons les plantations du Seigneur,
toi deviendra un millier, le plus insignifiant une puissante nation. Moi, le Seigneur, j'ai parlé, en temps voulu j'agirai vite. De saint André de Crète au 8e siècle, la terre vierge de la nouvelle création. Aujourd'hui, la noblesse immaculée et originelle de l'homme recouvre la grâce de sa première éclosion des mains de Dieu et revient à elle. À l'origine, l'homme avait été formé d'une terre pure et sans tache, mais sa nature s'était vue privée de sa dignité innée lorsqu'elle avait été dépouillée de la grâce par la chute de la désobéissance et chassée du pays de vie. Au lieu d'un paradis de délices, elle n'avait plus qu'une vie corruptible à nous transmettre comme patrimoine héréditaire, une vie d'où s'ensuivrait la mort. En son bon plaisir, le divin artisan de l'univers décida de faire paraître un monde neuf, un autre monde, tout d'harmonie et de jeunesse, d'où serait repoussée la contagion envahissante du péché et de la mort, sa compagne. Une vie toute nouvelle, libre et dégagée nous serait offerte, à nous qui trouverions dans le baptême une naissance nouvelle et toute divine. Mais comment devait nous atteindre ce don si grand, si surprenant et si digne des habitudes de Dieu? Ne convenait-il pas qu'une vierge très pure et sans tache se mit d'abord au service de ce plan mystérieux? Oui, c'est elle, la mère de Dieu, Marie, au nom divin, dont le Saint a donné le jour au Dieu incarné, et qu'il s'était lui-même préparé surnaturellement pour temple. Ainsi donc, le dessein du Rédempteur de notre race était de produire une naissance, et comme une création nouvelle, pour remplacer le passé. Aussi, de même qu'au paradis il avait puisé dans la terre vierge et sans tache un peu de limon pour en façonner le premier Adam, de même, au moment de réaliser sa propre incarnation, il se servit d'une autre terre, pour ainsi dire, à savoir de cette Vierge pure et immaculée, choisie parmi toutes les créatures. C'est en elle qu'il nous refit à neuf, à partir de notre substance même, et devint un nouvel Adam, lui le créateur d'Adam, afin que l'ancien fût sauvé par le nouveau et l'éternel.
pas, car voici ton Seigneur qui vient vers toi. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Au 6e mois d'Élisabeth, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, à une jeune fille, une vierge, accordée en mariage à un homme de la maison de David, appelé Joseph. Et le nom de la jeune fille était Marie. L'ange entra chez elle et dit: Je te salue, comblée de grâce. Le Seigneur est avec toi. À cette parole, elle fut toute bouleversée, et elle se demandait ce que pouvait signifier cette salutation. L'ange lui dit alors: Sois sans crainte, Marie, car tu as trouvé grâce auprès de Dieu. Voici que tu vas concevoir et enfanter un fils. Tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand, il sera appelé Fils du Très-Haut. Le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera pour toujours sur la maison de Jacob, et son règne n'aura pas de fin. Marie dit à l'ange: Comment cela va-t-il se faire, puisque je suis vierge? L'ange lui répondit: L'Esprit Saint viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te prendra sous son ombre. C'est pourquoi celui qui va naître sera saint, et il sera appelé Fils de Dieu. Et voici qu'Élisabeth, ta cousine, a conçu elle aussi un fils dans sa vieillesse, et elle en est à son 6e mois, alors qu'on l'appelait la femme stérile. Car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit alors: Voici la servante du Seigneur, que tout se passe pour moi selon ta parole. Alors l'ange la quitta. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite la force de salut dans la maison de David son serviteur. Parmi la vie par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis.
Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Seulement jurez à notre Père Abraham de nous donner affranchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le saluons en justice et sainteté devant sa face le tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur seule la ténèbre qui gise dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. le buisson que contemplait Moïse, que le feu embrasait sans le consumer. C'est le sein de la Vierge Marie, habité par la flamme du Verbe de Dieu. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu de la voix sainte que louons, saint et Père, source de toute sainteté, saint et le Fils, image du Père invisible, saint et l'Esprit, qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec Marie la Vierge Immaculée et en action de grâce pour l'anniversaire de la fondation de la Fraternité de nos sœurs, Dieu notre Père, nous te bénissons. Que
Prions le Seigneur notre Dieu. Seigneur, tu as préparé à ton Fils une demeure digne de lui par la conception immaculée de la Vierge. Puisque tu l'as préservé de tout péché par une grâce venant déjà de la mort de ton Fils, accorde-nous à l'intercession de cette Mère très pure de parvenir jusqu'à toi, purifier nous aussi de tout mal. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous